Edigeniñ maarifeti. Qırımnıñ qulañ çölleri ter-tegiz ve uçsuz-bucaqsızdır. Kimerde avası sert ve keskin ola. Yazda sıcaq küneş küydüre. Qışta furtuna kibi yeller ese, de sızğıra, de uluy, ortalıqnı yıqa, devire. Yalıñız biñbaşqoraylar meydanda toy ete. Tamam şu vaqıt çöl halqınıñ qulağına esip kelgen yeller eski zamanlarnıñ batırları, olarnıñ köstergen yigitlikleri aqqında çeşit qaramaniy destanlarnı fısıldap ketire. Olarnıñ arasında şanlı Edige batır aqqındaki destannı biz de eşitken edik. Ey, Azavda olğan 60 han, Cayıqta olğan 70 han, Qırğızda olğan 40 han, Olıp keçken bu ikâye pek eski zaman. Künlerden bir kün Qutluqayanıñ dostu Esevay degen bir çoban eçkilerini otlatıp, evine ayday eken. Yol boyu eski edik köre. Yanına barsa, içinden bala sesi kelgenini farq ete. Egilip onı qoluna alsa, ne körsin, içinde yañı doğğan bala ağlap yata. Kiçkene, aç, üşügen bir sabiyni acıy, çekmenine sara ve tez-tez evine ketire. Qaraşe, men bu balanı yol çetinde bir edik içinde taptım. Añlaşıla, Qutluqayanıñ apayına bir şey olğan da, balası yolda qalıp ketken. Al, bizim balalarımıznıñ yanına qoş, süt qardaş olurlar. Amma onı yoldan tapqanımıznı kimsege aytma, dey Esevay qatınına. Yahşı, dep razı ola qatını. Ya balanıñ adını ne qoyarmız? Men onı Edikte taptım, onıñ içün Edige olsun. Bu arada Toqtamış hannıñ tabircilerinden birisi bir kün hannıñ yanına kelip. Sen Qutluqayanı Qaratauğa quvğan ediñ, amma o anda qırılıp ketmedi. Onıñ bir oğlu oldı. Şimdi ise onı Esevaynıñ apayı qaray. Ösken soñ, şu bala seniñ de, hanlığıñnıñ da başına yetecek. Dey. Bunı eşitken Toqtamış açuvından özüne yer tapalmay. Askerlerini Esivaynıñ köyüne yollay. Tez şu balanı tapıp ketiriñiz! dep emir bere. Askerleri köyge yetip kelgende keç qaranlıq ola. Esevaynıñ apayı özüniñ balasını toyğance emizdirgen soñ, Edigeni emizdirmege ala. Bu arada askerlerniñ başı aralıqtan gizli-gizli közetip tura. Quçağındaki bala özüñkidir, beşiktekisi de tapılğan baladır, dep tüşüne. Er kes yuqlap qalğan soñ, Esivaynıñ kiçik oğlunı beşikten hırsızlap alıp keteler. Edige ise Esevaynıñ evinde sağ qala. Saba tursalar ne körsinler, öz balası beşikte yoq. Er tarafta qıdıralar, iç bir yerde tapalmaylar. Çoq vaqıt ağlay-sızlaylar, amma ne yapsınlar, qaderdir, dep qaldılar. Sesini çıqarmağa da qorqqanlar, çünki Toqtamış hannıñ qulağına barıp yetse, Kelip Edigeni de alıp keterler, dep tüşüngenler. Onıñ içün adını Edigeden Qoboğulğa deñiştireler. Kel zaman, ket zaman, aylar keçe, yıllar keçe, Edige Qoboğul olıp öse, sütten kesile, qundaqtan çıqa, tal tura, Tatiy yüre, tili çıqa. Ösmür çağına kele. Pek aqıllı ve küçlü, er bir işte becerikli, er bir sualge azır cevap ola. Bir kün Köboğul beş yaşında ekende, bir top balalarnen beraber köy içinde oynaşa ekenler. Bir baqsalar, özüniñ 40 qoruyıcısınen Toqtamış han keleyata. Hannı körip, bütün köy halqı tışqa çıqa. Başını egiltip, qollarını qursaq üstü qavuştırıp, tizileler. Han balalarnıñ yanından keçeyatqan arada Qobuğul, Qulaq aspañız, balalar, oyunımıznı devam eteyik, dey dostlarına. Bunı eşitken Toqtamış han bir qoruyıcısına, Bar, bilip kelçi, bu balalar ne içün selâm turmadılar? dep emir ete. Qoruyıcı balalarnıñ yanına kelip, Ulusnıñ hanı keçip ketkende ne içün selâm turmadıñız? dep soray. Ögge Qobuğul çıqa da, Kişi özünden büyük adamğa selâm berir. Biz balalar ne qadar köp bolsaq bolayıq, bizni bir adam qadar körmeyler. Amma bizim yaşımıznı qoşsaq, yüz yaştan büyük bolarmız. Han bolsa-bolsa daa 50 yaşındadır. Bizge o selâm bersin, dey. Qoruyıcı Qobuğulnı hannıñ yanına ketire de, onıñ aytqan sözlerini hanğa bildire. Han ise, Yaramaz bala eken, bir yaqtan. Ekinci yaqtan, ulusta bundayın aqıllı, keskin balalar ösip yetişse, ulus bundan kâr eter, dep cevap bere ve Qobuğulnı maqtap yibere. Qobuğul dostlarınıñ yanına qayta ve oynamaqnı devam ete. Amma endiden soñ onıñ itibarı arta, onı pek zeki ve sözge usta bir oğlan dep bile ekenler.